Oke guys, di sini kita ada Lexus CT 200. Masalah kereta dia punya steering banyak replay. Bila pusing kiri kanan ada bunyi besi, ada free play. Jadi kita suspek sini ya guys. Kita cek bus dia dulu. Oke, bus dia sini ya. Ada keras sedikit. Oke. Bus dia. Oke. Ini dia punya busa guys. Pecah. Sudah pecah. Oke, sekarang masalah kita sudah nampak dia dari sini mau kena tukar baru lah. Ini model kereta